Mana tatau. meʻa naʻe ʻi hoʻo kamo ka holo ko. ʻAi ka lau. Meʻa ka. Meʻa. Uasi fonua malanga. 414, fakamolemole, he kuo tau angatuʻu pē ia, kuo tau kei fakaongo ki he leʻo ʻo Sīsū hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Pea tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki he Tamai, ʻo pehē kiate ia, ʻAlā Tamai, kuo u fai angahala ki he langi, kae tautohu kiate koe. ʻOku ʻikai ke kei tā ke tau tuha. ʻOua naʻa ke fakamaau ʻe Tamai ko kita, he ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha taha moʻui tonuhia. Kāinga ʻofeina, ko kitautolu ʻe toʻu ʻi he ngaahi potu kehekehe, tau fakahā mo ʻetau ngaahi angahala mo e ngaahi kovi. Pea ʻoua naʻa tau taʻeufi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Mafimafi ko ʻetau Tamai ʻi hēvani. ʻE tau fakahā pē ʻi he anga vaivai, ʻe ʻalu, ʻe loto fakatomala, mo e anga kovi ke tau maʻu hono fakamolemoleʻi ʻa e angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfio. Ko ia ʻoku ou ʻamanaki ai kiate kimoutolu ʻi he fakataha ni. Tau ʻunuʻunu atu ʻi he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e anga vaivai, ʻo e muli. Tamai Mafimafi mo ʻaloʻofa, mau ʻalu pē ʻo afe mei he ngaahi hala ʻo e ngaahi fanga sipi kehe. Lahi fau ʻemau moʻui ki he ngaahi filioʻi mo e holi hoto. Mau maumauʻi e ngaahi lao māʻoniʻoni. Mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea mo mau fai e ngaahi meʻa naʻe ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. ʻOku ʻikai hamau mālohi. ʻAloʻofa mai ʻa e ʻAfiona kiate kimautolu ʻi hotau angahala fakaʻosi. Fakamolemole kimautolu ʻi he teni ʻemau ngaahi angahala. Fakamoʻui hake kimautolu ʻo fakatomala. Hangē ko e ngaahi talaʻofa naʻe fakahā ki māmani ʻia Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. ʻE tuku mai ʻe Tamai ʻaloʻofa ko e ʻuhinga ʻo e ʻAfio. Mau moʻui ʻaki ʻamui e anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. ʻE ongoongo lelei ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe, ke fakamoʻui ho kakai ʻi heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau fakatātā ai ʻi hoʻo ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻa ʻo e angahala, ʻa ia kuo mau fai ko homau vaivai. ʻOku mau kole, ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau feiani mo e ngaahi meʻa ʻe fōfoʻia ai ho finangalo. Kae maʻa mo lelei ʻemau moʻui. Kae faifai ke mau hokosia e fiefiaʻanga taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Saame 106. Saame 106, ʻi he veesi ʻuluaki, ʻi hono 6, pea mei he 19 ki he 23. Saame 106, veesi ʻuluaki ki he 6, 19 ki he 23. Tau fai pē ʻi hono anga maheni. Haleluia. Fakafetaʻi kia Sihova. Ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Monūʻia ʻa ko ia ʻoku tauhi ʻa e konisitūtone, ʻa e taha ʻoku faitotonu ʻi he taimi kotoa pē. Te u sio ʻi he tuʻumālie ʻo fanga pē na ʻo fiefia ʻi he fiefia ʻo e puleʻanga. Pea u polepole fakataha mo ho tofiʻa. Veesi 19. Naʻa nau ngaohi ha kaafi ʻi Holepi, pea nau tō lafalafa he ʻao ʻo e ʻīmisi. Pea nau fetongi ʻa e kolōlia ʻo kinautolu ʻaki ʻa e fakatātā ʻo e pulu ʻa e moʻui. Naʻe ngalo honau ʻOtua Fakamoʻui, ʻa ia kuo ne fai ʻi ʻIsipite ʻa e ngaahi meʻa lalahi. ʻIo, kuo ne fai e fonua ʻo Hami ʻo ne maʻana, meʻa fakailifia ʻi hotau kulokula. Tau lau fakataha. Ko ia, Ko e tohi ʻi he Fuakava Motuʻa ʻoku lau kia tautolu ʻi he hoʻatā ni, ʻEkisoto vahe 32, veesi ʻuluaki ki hono 14. ʻEkisoto vahe 32, veesi ʻuluaki ki hono 14. Ne vakai ʻe he kakai ʻoku fakatoka ʻe Mōsese ʻene ʻalu mei he moʻunga, naʻa nau fakahā kia ʻĒlone, ʻo nau pehē kiate ia, Tuʻu, ʻo ngaohi haʻatau ʻotua, ke takimuʻa kiate kitautolu. He ko e meʻa ki he siana ni ko Mōsese, ʻa ia naʻa ne ʻomi kitautolu mei ʻIsipite, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo pe ko e hā kuo hoko ki ai. Pea lea ʻa ʻĒlone kiate kinautolu ʻo pehē, Paki mai ʻa e ngaahi ʻeunga koula, ʻa ia ʻoku ʻi he telinga ʻo hoʻomou ngaahi ʻunoho, mo honau ngaahi foha, mo hoʻomou ngaahi ʻofefine, ʻo ʻomi kiate au. Pea naʻe hanga ʻe he kakai kotoa ʻo paki ʻa e ngaahi ʻeunga koula mei honau telinga, ʻo nau ʻomi kia ʻĒlone. Ne tali ia mei honau nima, ʻo ne tongi ʻaki ha tutuʻu, ʻo ne ngaohi ha kafi ukamea. Ko e kafi ukamea. Pea pehē, Ko eni ʻe haʻa ʻIsileli ho ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ʻohake koe mei ʻIsipite. Pea ʻi he vakai ki ai ʻa ʻĒlone, naʻa ne langa ha ʻōlita ʻi hono ʻao, ʻo ne fanongonongo, Ko e kātoanga kia Sihova ʻapongipongi, ʻapongipongi. Pea naʻa nau tuʻu hengihengi hake, pea nau fai ha ngaahi feilaulau mo e fua, pea nau mo e ngaahi feilaulau ʻofa. Pea naʻe nofo e kakai ʻo kai mo inu kau, pea nau tutuʻu ke vaʻinga. Pea folofola ʻa e ʻEiki kia Mōsese, Tuʻu, ʻo ʻalu hifo, he ko e kakai na, ʻa ia naʻa ke ʻohake mei ʻIsipite, kuo nau fakakaʻanga kinautolu. Kuo vave ʻenau afe mei he hala naʻa ku tuʻutuʻuni kiate kinautolu. Kuo nau ngaohi hanau kafi koula, kafi ukamea, pea kuo nau lotu ki ai, mo feilaulau ki ai. Pea kuo nau lea ʻo pehē, Ko eni ʻe haʻa ʻIsileli ho ʻOtua, ʻA ia naʻe hake ko ē mei ʻIsipite. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Kuo u vakai ʻa e kakai na, pea tā ko e kakai kiakekeva ia. Ko ia, tukuange muʻa ke kakaha ʻeku ʻita kiate kinautolu, kau fakaʻauha kinautolu. Pea te u ngaohi koe ko e kakai lahi. Fai ʻe Mōsese ʻa e fakamokomoko ki he finangalo ʻo Sihova ko hono ʻOtua, ʻo ne pehē, Ko e hā ʻoku kakaha pehē ai hoʻo tukitāmaki ʻa e ʻAfiona ki ho kakai, ʻa ia naʻa ke taki mai mei ʻIsipite ʻaki ʻa e ivi lahi mo e nima mālohi, kae ʻumaʻā ke lea ʻe he kau ʻIsipite ʻo pehē, Tā ko e mala naʻa ne taki atu ai kinautolu, ke fakapoongi kinautolu ʻi he moʻunga, pea ke fakaʻauha kinautolu ʻi he funga ʻo e kelekele. ʻE, ke lolou muʻa ʻa e kakaha ʻo e houhau, pea liliu ʻa e mala ki he kakai. Manatu kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, ʻIsileli, ko e kau tamaioʻeiki, ʻa ia naʻa ke fokotuʻu kinautolu ʻe ʻAfiona, ʻo ke folofola ki ai, ʻo pehē, ʻE fakatokolahi homou hako ke tatau mo e ngaahi fetuʻu ʻo e langi, ka ko e fonua kotoa kuo u lea ki ai, te u ʻatu ia ki homou hako, pea te mou tofiʻa ʻaki ʻo taʻengata. Pea naʻe fakatomala ʻa e ʻEiki ʻi he mala naʻa ne pehē, fai e Saniteli ko eni ʻe 19. ʻOku ou fakapotopoto pē foki mei mui mei heni ʻoku ʻikai ke u lava ke u sio lelei atu ki he fofonga ʻo e kau hiva, he taimi ko eni ʻenau hiva, ʻe kakai e hiva. Ka ta moʻoni ʻaupito ʻaupito hono vikia mai e ngaahi kau hiva lalahi. ʻOku ʻi ai e kau hiva ko eni ʻa tautolu, neongo ʻetau tokosiʻi. But we punch above the line. ʻOku ʻikai ke ngata, ko e ngaahi fofonga malimali ko eni ko e foʻi hiva ko eni. ʻOku hangē ia ko e hoko e laʻā ko e māmani. Fakamālō ʻaupito hiva mai. Ia tau ke tokoni atu kimoutolu ʻa e leʻo lelei maʻu pē. Ka ʻaku tau sai. Ko e ʻipiseli ʻa Paula ko eni. ʻOku toʻo mei he ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, vahe hono 4. Filipai, vahe 4, veesi 2 ki he 9. ʻA ia pē noa. Ko ia siʻoku kāinga, ʻa ia ʻoku ou ʻofa mo tonu ki ai, ko siʻoku fiefiaʻanga, ke pehē hoʻomou tuʻu maʻu ʻi he ʻEiki, siʻoku ʻofaʻanga. ʻOku ou enginaki ʻa ʻIuotia, ʻoku ou enginaki ʻa Sinitike, ke na loto taha ʻi he ʻEiki. ʻIate koe foki, siʻi kaungā toko palau moʻoni ʻoʻoku, tokanga ki he ongo fefine ko ia. Naʻa na kaungā fitefitaʻa mo au he kosipeli. Hangē foki ko Kelemeni mo hono toe ʻo hoku kaungā, ʻa ia ʻoku tuʻu honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻIo, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Ko hoʻomou ʻangana, ʻoku taʻe ke mou haʻaki ʻeke hoʻomou ngaahi meʻa, tuku ke hā ki he kakai ʻuli pē. ʻOku tuʻunaki mai ʻa e ʻEiki. Neongo ko e ʻoua te mou loto moʻua ai, ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua hoʻomou ngaahi kole ʻi he lotu mo e hūfia. Fai mo fakafetaʻi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku maʻu ʻi he taʻe ʻo e ʻatamai kotoa pē, te ne maluʻi homou loto, homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e lea fakaʻosi, kāinga. ʻIlonga ha meʻa ʻoku moʻoni. ʻIlonga ha meʻa ʻoku taau. ʻIlonga ha meʻa ʻoku totonu. ʻIlonga ha meʻa ʻoku maʻa. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻulungaanga lelei. Pea ka ʻi ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. ʻIo, ko e ngaahi meʻa naʻa mo maʻu, mo fanongo, mo mamata ʻiate au, ko e ngaahi meʻa ia ke mou fai. ʻE tohi ʻiate kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e nonga. Ko ʻetau kosipeli ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻia Mātiu ia, vahe 22, veesi 1 ki he 14. Mātiu, vahe 22, veesi 1 ki he 14. Pea tali ʻe Sīsū ʻene lea kiate kinautolu ʻi he ngaahi fakatātā ʻo pehē, Tatau e puleʻanga ʻo e langi pea mo e tangata ko e tuʻi, ʻa ia naʻa ne fai taʻane ʻa hono ʻalo. Pea ne fekau atu ʻene kau tamaioʻeiki ke ui ʻa e kakai kuo tala ki ai ʻa e kātoanga, ka naʻe ʻikai te nau fie haʻu. Pea ne toe fekau atu ʻa e kau tamaioʻeiki kehe, ʻo ne pehē, Fakahā kiate kinautolu naʻe tala ko eni, Kuo ʻosi teu ʻeku pongipongi, pea kuo tāmateʻi ʻeku fanga pulu, mo ʻeku fanga manu taliʻeiki. Pea kuo na fakamālie kotoa pē, mou omi ki he kātoanga. Ka naʻe fakavaivaiʻi ai ʻe kinautolu ʻo nau ʻalu, ko e taha ʻi heʻene ngoue, ko e taha ʻi heʻene fai fakatau, pea ko e toe naʻa nau puke ʻene kau tamaioʻeiki, ʻo nau fāʻosi mo tāmateʻi. Pea kuo haʻu ai e tuʻi ʻo ne fekau atu ʻene ngaahi kongakau, ʻo ne fakaʻauha ʻa e kau fakafō ko ia, ʻo tutu ʻenau kolo. ʻO toki folofola ia ki heʻene kau tamaioʻeiki, Ko e taʻane kuo teu, ka ko kinautolu naʻe tala ki ai, naʻe ʻikai ke nau taau. Ko ia, mou ō ki he ngaahi mangaihala, kae ʻilonga ha kakai te mou ʻilo ai, tala ke nau haʻu ke kātoa. ʻAlu atu ʻa e tamaioʻeiki ko ia ki he ngaahi hala ʻo nau tānaki ʻa e kakai kotoa pē naʻa nau ʻilo ki ai, ʻa e kovi mo e lelei fakatouʻosi. ʻE nau māʻopoʻopo ʻa e kātoanga. ʻI he meʻa mai ʻa e tuʻi ke vakai ki he kakai naʻe keinanga, ʻe keinanga, naʻa ne ʻilo ai ha tangata ʻoku ʻikai ke ne tui ha kovi taʻane, pea ne folofola ki ai, Siana, naʻe fēfē hoʻo hū mai ki heni, taʻe ke ʻi ai haʻo kovi taʻane? Pea ne mole, mole. Kau e tuʻi ki he kau sevāniti, haʻi hono vaʻe mo hono nima, ʻo lī ia ʻi he poʻuli ʻo e puaʻa, ko e potu ia ʻe toki hoko ai ʻa e tangi mo e fengaiʻitaki ʻa e niʻihi. He ʻoku tokolahi ʻa e ui, kae tokosiʻi ʻa e fili. ʻA e tamu. Ko e Sāpate ko eni ʻoku fai hono fakamamafaʻi ʻo e fānau pea mo e ʻevangeliō. Ka ʻoku ou fie loto pē ke fai ha kiʻi talanoa maʻa e fānau. Ka ʻoku fānau, ʻoku ou haʻu ke fai ha kiʻi talanoa maʻa e fānau. Ē? ʻE fānau, mālō e lelei ʻi he pongipongi. Ko hoku hingoa ko Uasi. Hingoa ko Uasi, ē? Mālō e lelei fānau. Mālō. Ko ʻetau kiʻi talanoa he pongipongi ni, ʻoku ou fie fai he lea fakapapālangi. ʻE mahino, you or in English or in Tongan? Okay, then. I'll tell you a story in English, and you must listen carefully because this is concern you and your parents. Eh? The story I'm gonna tell you this morning is about a father frog, a baby frog, and a farmer's ox. What is an ox? What is an ox? It's a cow, eh? It's a farmer's cow, eh? Now, one day, this father frog here and baby frog, they were living in a pond in this farm. Eh? The farm is full of cows. One morning, baby frog jumped around the grass, and he saw this big, huge frog under the tree. So he hopped down to the pond and he said to Father Frog, "Father Frog, you know, there's a bigger frog up, you know, under the tree, bigger than you, bigger than you. It's got a very long tail, huge, and it's got two nose, far, very far apart." Father Frog said, "Oh, that might be one of the ox, the farmer's ox." Baby Frog said, "No, this is a real frog, but much bigger than you." Father Frog said, "Oh, there's no one bigger than me. I can make myself bigger than anyone because I know that I am the biggest." So Father Frog said, "No, no, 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 I am the biggest." So Father Frog take a big branch and start pumping himself up, huh? Up like this. Up to here. And Father Frog said to Baby Frog, "Like this?" Baby Frog said, "No, much bigger." Father Frog take another deep breath. About this big. Father Frog said to the Baby Frog, "Like this?" Baby Frog said, "No, much bigger than that." And then Father Frog said, "Oh, then I'll show you what big is." And then he puffed and huffed, and he started growing bigger and bigger and bigger. Baby frog said, "Hey, Father Frog, don't, please don't. You're gonna explode. You're gonna kill yourself." Father Frog said, "No, I'm gonna show you that I am the biggest. And I'm bigger than that big frog that you say that you saw under the tree." And then Father Frog keep on puffing and huffing and keep on expanding and expanding up to the stage that he expanded. He kills himself. Oh, he kills himself. Now, Father Frog did not accept that he has got an original size, but he wants to be bigger than anyone. He wants to be better than anyone. He wants to be more beautiful than anyone. He wants his little baby frog to know that he is the best. Sometimes we think that we are the best amongst our friends. And we look down upon our friends because we think that we are bigger, we are better, we are more beautiful, we are more handsome than our friends. And mom and dad has got more money than our friends. Parents. But sometimes, if we keep on thinking that we are better than everyone else, one day we are gonna explode like this and damage ourselves. Who knows about this Jesus? Jesus was God himself, was bigger than us, much, much bigger, stronger. And he was God. But when he came to visit us, he wanted to be little like you and me. He wanted to be small. He wanted to be weak. You know, you children, you are the most precious things amongst Jesus Christ. He loves you. And all our sins, he died on the cross. We killed him. He died on the cross. His blood was the water that washed our sins. One day, we will have a very clean clothes, washed on his blood, and go to heaven. Hey, never think that you are better than any of your friends. Make sure that your friends are your friends. And Jesus, you are the most precious thing in his eyes. Mālō e kiʻi talanoa mālō. Tau hiva. 414. 414 ʻo e himi. Tau toe hiva. 414 ʻo e himi. Tau toe hiva. ʻE Sīsū ko e taʻataʻa, ko e mate malanga. Pīkitai pē ke fai ʻa e finangalo ʻo e Tamai. Meʻa ia ʻoku kofa, maʻu ʻa māmani. Ko e kofu kuo maʻa, ʻo puli ai ʻa e hala. Hoko mai ʻa e ʻaho lahi. Ko hai ʻe talatala? ʻIo. ʻE nonga ʻAsi nai e ia. Ia. Toto ne luluku ʻaki ʻa e potu tapu ʻo langi. Ne huku ki nai ʻa e tapu pau. ʻO ne huku ki nai. Tui pē ki ai. ʻO kuku ʻi. Tau pē ʻa e ʻakau, takai mo e ʻone ʻo e tahi. Lahi e mo te kia ke ʻufiʻufi mau kia. Hoko mai ʻa e ʻaho ʻeni te kuonga. Sīsū ko ʻene pekia. ʻĀmene. ʻĀmene. heni. Fakatapu kia Hakahelangi Kuetau, pea mo Haʻataufonua. Fakatapu ki he faifekau pea mo e koa. Fakatapu ki he setuata lahi pea fakatapu mo e tokoni, mo e fāmili. Fakatapu heni ki he sekelitali mo e kau ngāue. Fakatapu atu ki he kau toulekeleka, kau mateaki ʻe lotu, pea ki he fale ʻa Fekini, mo e fale ʻa Talati. Pea ʻoatu e fakatapu ʻo aʻu atu ki heʻetau fānau, pea mo e sola pē kuo ʻalu mai ki hotau falelotu he pongipongi ni, tau kaungā maʻu ʻa e kelesi. ʻO ʻoatu ʻa e fakatapu māʻolunga ʻaupito ʻi hoʻomou meʻa mai, tau ʻinasi he folofola ʻo e pongipongi ni. ʻOatu e mālō ʻo e faifekau ʻo e siasi, ʻi he fakakoloa ʻo e fāmili ʻa e koloa mahuʻinga ko eni. Pea ʻoku fiefia ha kakai ʻo e fāmili, ʻe maʻu ha faingamālie pehē ke tala atu e kosipeli ʻa e ʻOtua. Mau kau meʻangāueʻaki ʻa e ʻOtua, meʻa taʻataau, ʻo e fakalelei. Ko e veesi malanga ʻoku toʻoa hoku loto ke fai ai ha poupou nounou ʻi he hoʻatā ni, ko e tau miniti ʻe 9. Ko ʻEkisoto vahe 32, veesi 14. ʻEkisoto vahe 32, ko e veesi 14. Pea naʻe fakatomala e ʻEiki ʻi he mala naʻa ne pehē ʻe fai ki hono kakai. Tau lau tuʻo taha pē. Ko e kaveinga ʻoku fokotuʻu ke fai ha kiʻi poupou nounou he pongipongi ni, hoʻatā ni, pehē mai: Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku huhuʻi mo fua, ka ko e houhau ʻoku huhuʻi ngataʻa tokanga. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku huhuʻi mo fua, ka ko e houhau ʻoku huhuʻi ngataʻa ka ke tokanga. Ko e foʻi lea ko eni ko e uku. Ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei hoto mafu ʻofa. ʻA e uku. Tau pehē, tuku atu eni ʻetau lotu, tau hū atu ki tuʻa. Kolosi ha taha ʻetau fānau mei he tafaʻaki, mei he tafaʻaki, pē, mei he maha loli maka tau. Tau fakapō kotoa. ʻOku maha kotoa hotau loto, ke tau sio pē. ʻOku uku hotau fatu, ʻi heʻetau ʻofa ki ai. ʻI he hoko ko ē ngaahi meʻa. Pea ko e uku. ʻOku uku hotau. Ka ko e lavea ʻa e tamasiʻi, ʻoku ne hanga ʻo uhuʻi kitautolu. ʻOku ne fakatupu ke uku. Ke uku hotau mafu ʻofa. Ko e kaveinga ia ʻoku fai ki ai ha kiʻi poupou he pongipongi ni, ko e ʻiloʻi ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Neongo ʻetau talangataʻa, ka ʻoku uku pē ia ki hono mafu ʻofa ʻo faingofua ʻi he hanga ʻo ʻomi ʻaloʻofa maʻa kitautolu. Ka ka tau leangataʻa, ke tau leangataʻa, ke tau ʻakaki hē, ke tau fai hē, taʻemanonga hē, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku tuai ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ke ne hanga ʻo uhuʻi ia ke fai ha tautea. ʻOku anga pehē ʻa e kiʻi fokotuʻutuʻu ʻo e poupou he pongipongi. Ko e uike taimi ni nounou ʻaupito. Te u sio ki he ngaahi lēsoni mo e ʻaho ni, nau talanoa ki he toko tolu ko ē, nau talanoa kia Mōsese, nau talanoa kia Sīsū, nau talanoa kia Paula. Ko e toko tolu kātoa ko eni kuo taaʻi ʻenau moʻui. Ko e taaʻi ko ē ʻenau moʻui, Mōsese, ʻosi hangehangē pē kia Mōsese ʻena ʻalu mo Siosiua ʻo toe ki he kuonga. kumi ko e fuakava, ʻa e fekau ʻe 10. Hanga leva ʻe Mōsese ʻikai ke aʻu. ʻOsi ʻilo pē ʻe Mōsese ko e mou ka hoko mai, ko Nēpō ko hono ngataʻanga. Ko Paula, lolotonga nofo ʻa Paula ʻi Loma, ʻofa mai ki hono kāinga Filipai, ka kiʻi fakataha pē ʻa Paula mo e sōtia he houa 24. Ke tongotongo pē kau sōtia ʻi hono kiʻi mo Paula, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe toe mavahe ʻa Paula. Kuo ofi mai e taimi ke fakapoongi, ke tuʻusi hono ʻuhinga. Sīsū Kalaisi, Mātiu, talanoa Mātiu heʻene tala fakatātā ko eni pea ʻoku aʻu ki he taimi ʻoku ʻikai ke toe mamau ʻa e ʻEiki, ka hangē ni e ngaahi tala fakatātā ko eni ʻene tala tonu atu pē. Pea kuo ʻosi ʻiloʻi pē ia ʻe he kau Sātusi mo e kau taulaʻeiki, ko e ʻai hangatonu ange kia nautolu. Pea ʻoku nau ongoʻi ʻoku uhu kiate kinautolu ʻa e ngaahi tala fakatātā ko ē ʻa Sīsū. Ko e uike fakaʻosi pea kalusefai ʻa Sīsū. Kamata e tala fakatātā, mātuʻaki mahino ʻaupito ʻoku ʻikai ke toe, hangē ko e faʻu fakatonga ke toe kei heli atu, ʻoku hua lela pē, tala atu pē. ʻOku loto mamahi ai e kau taki lotu ʻi he fuʻu hua lela pehē ʻa ʻene ngaahi tala fakatātā. Pea, talanoa Mātiu, talanoa ki he puleʻanga langi, ʻa ia ʻoku ʻi ai e kofu ke fai ʻa e hū he taʻani. ʻOku fakahangatonu mai pē ʻa Sīsū ki he talanoa ko eni, ki he tangata naʻe hū ange ki he taʻani, taʻe ʻi ai hano kofu taʻani. Ka mahino kia tautolu ko e kātoanga mālie he taimi ko ē, ko e kātoanga ʻa e kakai tuʻumālie, ka ʻosi teuteu nautolu ʻo kofu mālie. ʻOku hū atu au ia ʻo ʻatu kofu mālie. Ka ko e mālie naʻe sai ange ʻa Sīsū ke mahino ko ē kia tautolu ki he siasi, ke tau moʻui māʻoniʻoni. Ko e kofu ia ko ē ʻoku fufulu he taʻataʻa. Toutou ke ala lahi. Ke tau māʻoniʻoni, ka ke tau moʻui taau pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Pea neʻineʻi ke ʻita ʻi he houhau ʻi he tokotaha ko ē naʻe hū atu. Ko e kau Siu, ko e kakai fili eni ʻa e ʻOtua, kau Siu. Nau tāmangoi, talangataʻa, ʻoku kei ʻaloʻofa pē ʻOtua ia kia nautolu. Naʻe mātuʻaki fuʻu tupu tāmaki ʻaupito e tuʻi ʻene sio ko eni ki he tokotaha naʻe hū mai pea mo hono teunga, taʻe ʻi ai hano teunga. Taʻemaluʻia. ʻOku haʻu, ʻoku fakaeʻa mai ʻene taʻepunou ki he tuʻi. Ko e manatu ki he, maua hono fakanofo ko ē ʻo e Tupou Ono ko ē he taimi ni ke Pilinisi Kalauni. Mau lolotonga loloto ʻa Tonga pea ʻoku ʻi ai pulonga Tonga he hala ʻa Tupou Fā, ʻoku fai hono fakanofo ko eni ʻa Lāfakaʻata ʻo ʻai ki ko ē Pilinisi Kalauni. Naʻe fai eni ʻi Liukava, ʻi Liukava ʻi Kolovai. Pea, ko e tokotaha pē, ko e tokotaha pē naʻe ʻalu ange, meʻa ange ki he hilifaki ko eni ke Pilinisi, fakanofo Pilinisi Kalauni ko eni, ʻa Tupou Ono ko ē he taimi ni. Nau teunga ʻuli ia, mahino ko e tauangaʻa he naʻe toki hala pē Tupou Fā. ʻAsi tōmui ange ai ʻa e tokotaha ʻo e kau fakafofonga Fale Alea. Sote, Sote Hina. Tupenu Lanukoko, ʻilo lelei ʻaupito naʻe, ko ia tokotaha pē naʻe. Taimi naʻe ʻalu ange ai, matataha kātoa e kakai. ʻO aʻu ange tangutu ko e nofoʻanga. Ko e tau, ko hono taʻovala, ko e taʻovala fā. Ko e sio atu ʻa Motuʻapuaka ko ē ki he tokotaha ko ē. Ko e tuʻu naʻe fakaʻamu ʻa Motuʻapuaka ke te maʻu mai tokotaha ko eni ʻo tolongi ʻi tahi. Ka naʻe pehē ʻa e sio atu ʻa e tuʻi ko eni ki he tokotaha ko ē. ʻOku ʻikai ko ha Siu, ko e tokotaha naʻe haʻu ki he kau kovi mo e kau sai, e kau Senitaile. Ko e tokotaha naʻe haʻu. Ko e Senitaile. Pea ʻoku pehē ʻaupito ʻaupito e tuʻi. He ko e kau Senitaile, ʻoku ʻikai ko ha kakai fili nautolu. Ko e tau hao ʻa tautolu. Naʻa tau hao tautolu ʻo lilingi taʻataʻa ʻo e ʻOtua. Taʻataʻa ʻo e ʻEiki ke fakamaʻa e tau. Tau hao pē tautolu ʻoku ʻikai ko e taʻataʻa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ia naʻe fuʻu ʻita pehē ai e tuʻi ko ē. He ʻoku ʻikai ko ha Siu koe, ko e Senitaile koe. Ka ʻasi ai hoʻo hao ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami ʻa e ʻOtua, pea mo hoʻo toe taʻe mingao ko haʻo taʻeteunga. Tauange, ko Ko e teunga ke tau tui ki he kātoanga ko eni ko ē ʻoku teuteu. Ko e teunga ia ko e mā ʻanione ʻa e ʻOtua. Lau ʻa Paula ki Filipai ʻi he tukutuku laumea ko eni, ʻe Filipai, tuku e fakapekiki. Tuku e fakapekiki ʻe moʻoni ko, fakapekiki ʻe moʻoni ko, fakapekiki ko. Ka ai ha meʻa ke tau taha. Ke tau taha he ʻofa ʻa e ʻOtua, ke tau taha he kelesi ʻa e ʻOtua. Ka ko e meʻa naʻe fiemaʻu ko ē ʻe Filipai. Kapau ʻe Paula, Filipai, kapau ʻoku ʻi ai ha teunga ki he kātoanga mali ko ē ʻa Mātiu. ʻAi ke kave maʻa, ʻai ke totonu, ʻai ke tā, ʻai ke matamata lelei fakaʻofoʻofa. Ka kapau ʻe meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e teunga. Ko e sio ia ʻa Paula mo e tukutuku laumea ki Filipai, ʻuhí he ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ko e ʻaloʻofa ko ē ʻa e meʻa tau maʻu, ko e nonga. Pea tau hoko mai ai kia Mōsese, pea ʻoku ou loto ke nofo siʻi pē heni ha kiʻi miniti ia Mōsese, pea mo e haʻa ʻIsileli. Lolotonga ʻa e ʻolunga ʻa Mōsese ʻi he funga moʻunga, ʻaho 40. Kuo kiʻi fakatuai ʻene ʻalu hifo. Kuo fakatuai ko ē ʻene ʻalu hifo kuo taʻemanonga haʻa ʻIsileli. Pehē ʻe ʻIsileli kia ʻĒlone, ʻĒlone, ʻai ko hotau ʻotua. ʻAi ko hotau ʻotua, he ko e ʻalu ʻa Mōsese, ʻoku sio ki he funga moʻunga, ʻoku kohu, ke fakapōpōʻuli, kae toutou malama maʻu pē maama mei loto. Ka ʻoku hangehangē kuo ʻosi mate ʻa Mōsese ia. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ai? ʻAi ko hotau ʻotua. Ka nau ngaohi ai ki he koula ko e kafu ka meʻa ko eni, ʻi heʻenau manatu ki heʻenau ngaahi ʻotua ko eni. Kae kehe, ko e kiʻi foʻi veesi pē ko eni ʻoku ou loto ke fai ʻa e kiʻi fakamāʻopoʻopo, he ko e toe ʻosi e taimi. ʻUluaki, tuʻo fiha. Tuʻo fiha haʻo kole ha meʻa ki he ʻOtua. Ka ke fiu ko e tali ia ka ke ʻalu ʻo fai meʻa. Tuʻo fiha. Ka mole hoto faingamālie. Ka ke fakatatali ʻa ʻIsileli ke foki mai ʻa Mōsese ka mo e fekau, ke anga hono fai e feohi mo e ʻOtua, nau loto nau fai mo nau hao e ʻOtua fai. Fiu nau te tatali. Ko hono ua, ʻĒlone. ʻOua tuku e kakai kia ʻĒlone, ʻĒlone. ʻAi hotau ʻotua ʻo tautolu. Ko ʻĒlone ko hotau laʻeiki ē. Tau laʻeiki ē, ko e fai ai fakafala. ʻAi ko hotau ʻotua. Talamai ʻe ʻĒlone, sai, ko e ʻuhinga ko hoʻomou tokolahi, ʻai hotau ʻotua ʻa tautolu. ʻO vakai ange ko e taimi ko ē ʻoku tau ngāue ki he fakatemokalati ko eni ko ē ʻetau moʻui. ʻOku hanga ʻe he temokalati ʻo ne hanga ʻo talamai, ʻai e meʻa ʻoku loto ki ai e tokolahi. Ka tau ʻai pē ʻoku kovi pe ʻoku sai. Ka tau pē ʻoku kovi pe sai, ʻai pē meʻa ʻoku tokolahi. Manatu e tau ka lelei ai e tokotaha naʻa ne hanga ʻo taki tau ʻa Pilitānia he tau lahi mo ua. Sesi, ko e temokalati is the worst form of government. Okay? Beside the others. Ko e foʻi lea totonu eni ʻa e tokotaha naʻa ne hanga ʻo tauʻi ʻa māmani ke maʻu e tauʻatāina, tauʻatāina. Ko e temokalati, ko e faʻahinga puleʻanga maumau taha ia ʻi he moʻui. Tānaki atu ki he fanga kiʻi puleʻanga ni ʻoku ʻasi mai, pea mole atu, pea ʻasi mai. Ngaahi fanga kiʻi puleʻanga fakatekitaki. Pea ʻoku ou tui, kapau naʻe sio ʻa e, naʻe fanongo ʻa ʻĒlone he lau ko eni ʻa e helo ko eni ʻi he 1933. ʻOku ou tui pē, naʻe liliu ʻa ʻĒlone ʻi he faʻahinga taki naʻe fai ko ē ki he kakai. Fakahōhōloto. ʻOku lea tonu mai eni ki heʻetau kau taki. Kau taki lotu. ʻIa ko e mali sētuata, sekelitali, ʻia ko e manatea, fāmili. ʻOua ʻe fakahōhōloto, pea ʻoua ʻe ke fakatemokalati ʻa e lotu ki he ʻOtua. Lotu ki he ʻOtua ko e meʻa fakatemokalati. ʻOku ʻi ai hono moʻoni, tau tui he moʻoni ko ia. Tau lava pē ke te ʻikai ʻo te ʻio ka ko e taki ki. ʻO kapau ka ke fakaʻotua. Ko e konga taha he meʻa ʻoku ou fie tokanga ai ki ai ʻi he malanga ko eni, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku huhuʻi ngofua. Lolotonga e ʻolunga ko eni ʻa Mōsese, talaange ʻe he ʻOtua kia Mōsese, Tangi laulau ange ʻOtua pea hanu ange kia Mōsese. Mōsese, ko e kakai ʻoku ʻi lalo, fanongo tonu kiate au pea u ʻilo tonu atu ʻe au ʻe ʻikai ke ʻai ha taʻaki. Pea ʻoku loto ki ai ʻa ʻĒlone. ʻIkai ngata ʻa e loto ʻa ʻĒlone ki ai, ka ko e ʻoku nau lotu ki ai. Nau feilaulau ki ai. Pea fuaʻa ko e meʻa ʻOtua ne toe tala ange kia Mōsese. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku toki. Tala ange nautolu, ko e ʻOtua eni ʻo ʻIsileli. ʻIkai nau toe fie ʻOtua mai. ʻOtua eni ʻo ʻIsileli, naʻe ʻomai ʻo ʻIsileli. Ko e taimi lahi ʻoku tau hanga